Alright, hello again, my name is Parker, and I am doing a let's play of a game I have never played before. In fact, the only reason why I actually know this game exists is because I seen it on Left 4 Dead stuff a lot, actually. So I'm pretty sure this game actually has voice acting, so during cutscenes and stuff I won't really be saying anything. Outside of that, let's see what this game's all about. That's a good sign. Achievement unlocked. All right then. Game 業界。Oh my. ここは4人の守護女神という存在が大陸を司り、そのもとにメーカーキャラが集う現実とは異なる世界の一つ。このゲーム業界は下界と呼ばれる人々の住む4つの大陸と、その遥か空の彼方にある女神の住む天界によって構成されていました。It is worth noting that I turned on Japanese for this as opposed to English because I have a bad feeling about English translations, English dubs for games. 女神ブラックハートが守護を司る重厚なる黒の大地、ラステーション。That's definitely not a healthy city. Reminds me of Toronto. 女神ホワイトハートが守護を司る夢見る白の大地、ルビー。 Now, I have not been to a place like this before, although I guess the closest place would be like Banff or something, I guess. 女神グリーンハートが守護を司る雄大なる緑の大地、リーンボックス。 And it reminds me mostly, it's for those like mountains there, all the rolling green hills of Saskatchewan.そして女神パープルハートが守護を司る革新する紫の大地、プラネテューヌ。 Now, that's just not being fair on everyone else. 4つの大陸を守護する守護女神たちはこのゲーム業界の統一をめぐり、終わりのない闘争に身を焼かれながら戦い続けました。 Well, it's all a thing about console wars. それが後にハード戦争と呼ばれる終わりのない戦いの歴史です。How clever. Really got me there. Oh man, even the mouth moves. That's quite unique. あなたたちもしぶといわね。いい加減諦めてやられたら。そのセリフ、いい加減聞き飽きたわ。何百年も戦い続けてきたのよ。ここで引くわけにはいかないわ。She's got a point. それはこっちも同じだ。それに、てめえらみたいなのを真の女神にしてたまるかよ。こんなバカバカしい戦い、いつまで続けなければならないのかしら。I don't really see the point of them actually getting the true goddess title. Like, is there a problem with their land currently? あら、てめえからくたばりやがれ。冗談はその下品な言葉遣いだけにしてくださる。私は成し遂げなければならない崇高なる目的のため、ここで敗れるわけにはいきませんの。 Probably like making friends, because I'm pretty sure that's the one that doesn't have that many actual friends. うるせえ。こちとらてめえのその回りくどい言葉遣いにはイライラしてんだ。くたばれデカ父。 Oh my, someone's jealous. いいではありませんの。胸とはいわば母性の象徴、女神としての器の大きさを表しているようではなくて。 That is up to that's a matter of debate there, but okay. でもそれで言ったら、あなたが一番女神にふさわしくないのかもしれませんわね。 Oh shit, shots fired. だと言わせておけばくだらねえごたくをペラペラと。死ね、死にやがれ。隙あり
てめえ、危ねえだろ。くだらないおしゃべりをしてる方が悪いのよ。けど、こんな不毛な戦い、いつまで続くのかしら。You're just gonna keep going, the console war. まずは一人減らそうじゃないか。確かに、数が減れば少しは戦況が変わるかもしれませんわね。なかなかいい提案じゃない。何？みんな、何を言っているの？で、誰にするんだ？その脱落者第1号は。パープルハート。ネプテューヌはどうだろう？そうですわね。このまま残られても厄介ですし、ネプテューヌで異論はありませんわ。ああ、私も異論はね。三人とも誰と話しているの？そういうことだから、悪く思わないでよね。一体、何が何なの？ I believe this is what you call being manipulated.からくたばりやがれ！てめえ！この野郎！くらえ！遅い！やあ！覚悟しなさい！くたばれ！もうその心に。しませんわ。地獄に落ちろ。You're gonna not get that. Spoilers.Yeah, that seems about legit. Probably shouldn't have tried to go for her sword, to be honest. So, what? Okay, I guess I get to put my controller down for a second. This is, definitely what played at the very beginning of this fucking game when I turned it on. Not gonna complain too hard, but like I didn't skip that because I was under the impression I wouldn't see it again unless I turned the game on again.Dark on most of what's going on right now, so that's why I don't really have much to say. And I'm also talking over this because it's just a song. It's nothing actually important. If you really, really, really want to listen to it, I'm sure YouTube can help you with that. And considering you're going to be watching this on YouTube, I don't think it's that far of a stretch to say you can go find it yourself.ここどこ？ああ、わかった。さては停電だね。それともブレーカーが落ちたのかな。でもそれにしては自分だけはえらくはっきりと立ち入り蛍光塗料を使ってますくらい明るいよね。これぞまさに主人公としての輝き。なんちゃって。
っていうか、もしもーし、誰かいませんか？いないなら勝手に歩き回っちゃうけど、初回仕様のパケとか踏んでも知らないよー。けどまあ、そんなもの落ちてるわけないんだけどね、多分。けどこんなわけもわからないところじゃ、何が落ちていても不思議じゃないよね。飲みかけのーとか、食べかけのーとか、変なもの踏んじゃったらどうしよう。No. やっぱりじっと地送りを待つ方が無難かも。 No, the fourth wall, why? あーもう、わけわかんないよ。ここどこ？ねえ、本当に誰もいないの？歩き回っちゃうよ。 I wonder if I actually get to play the game before the end of this video. なんか踏んだ。くにゃっとした、なにこれ？飲みかけのジュース？それともポテチ？It is not juice. Hima. Daitai Jiokuri te dare no te hanashi da yo. That's a good question. Okurete sumimasen. Omatase shimashita. Nepo! Koe? Ne, dare na no? Teka, okureta te nani ni? Mo shikashite meido e no osasoi?待って、私まだ死にたくないよ。そんなに混乱しないでください。すみません、驚かせてしまいましたね。 Maybe you should turn on some fucking lights then. 私は師匠イストワール。ネプトゥーヌさん、下界に落ちたあなたにお願いがあってこうして呼びかけているのです。師匠？師匠、師匠、師匠、もしかして師匠？うわ、やっぱり私死んだんだ。てか下界ってどこ？冥界とか地獄のもっと下の方？ You picked the wrong person to help Tome. You really should have just waited for someone else. こんなことだったら HDD のデータ消したり、未練がないように積み毛を崩しとくんだったよ。Haha, porn joke. ネプテューヌさん、お願いですから一度深呼吸して落ち着いてください。 You damn, damn it, you know she's not gonna do that. わわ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 わ、誰かに秘蔵の HDD コレクションを見られるかもしれないのに、落ち着いてなんかいられないよ。あは、another porn joke. ネプテューヌさんは死んでなんかいません。今はただ気を失っているだけなんです。え、そうなの？よかった、これで一安心だよ。てか天の声さんはなんで私の名前知ってるの？もしかして私のファン？サインいる？ No, she's not your fan. 確かに天の声のように聞こえるかもしれませんが、私は師匠イストワール、ゲーム業界の歴史の記録者であり、女神様の補佐をするものです。あ、流した。すみません、いちいち突っ込むのがめんどくさかったので、つい。 Yeah, I don't blame you. そしてめんどくさいってぶっちゃけられた？ Well, I mean, it's been 14 minutes so far and I haven't actually played this game yet. 時間もないので本題に入らせてもらいます。 Yeah, you don't have much time. This video is half over already. お願いです、ネプテューヌさん、私に力を貸してください。あれ、ねえ、なんか聞き取りづらいよ。ねえってば。お願いです、彼女をマジコンのを止めてください。そしてあなたたちの運命を操るハード戦争を。 I don't hear this interference that Neptune's apparently hearing. Stop the phone.I think you broke someone. てか、あれ？ここ、どこ？やっと目を覚ましたですね。おはようございます。とは言っても、もうお昼は回っているんですけど。ここ、私の部屋じゃないよね。もしかして、あなたの部屋？てか、なんで
私は見ず知らずの人の部屋のベッドで寝てたの？そう、それは昨日の夜のことです。ベランダで夜空を見上げていたら一筋の流れ星が落ちたです。それがあなただったです。 I find that she talks really slow. 私だったですか。なんか一気に展開を走られた気がするのは私だけ？てか私空から降ってきたの？多分です。映画の八橋村の湖の水死体のごとく綺麗に刺さっていたです。 I think she wants to be King Arthur. なんとなく状況が分かったような。 Soul Eater reference. Okay. 八橋村じゃなくてネプガミ家の一族じゃないかな。ネプガミ家の一族でした。よく間違うんですよね。 Or that a Soul Calibur reference? I don't know. それで突き刺さっていたあなたを抜いたら気を失っていたのでベッドまで運んだです。おお、一人で運んでくれたんだ。すごい、意外に力持ちなんだね。大変じゃなかった？私看護学校に通っているんです。看護実習でも患者さんに見立てたお人形さんやクラスメートを運んだりするから慣れてるです。 That's exactly what you want to hear from a fucking nurse. Is moving bodies is part of my training. Yes, probably moving corpses. そういえば自己紹介がまだだったですね。私はコンパって言うです。私はネプテューヌ。助けてくれてありがとう、コンパ。そんでもってよろしくね。よろしくです、ネプニューニュさん。ネプニュー、ネプテーニュ、ネ、ネプテーニュ。ああ、ちょっと言いにくいよね、私の名前。自分でもそう思うもん。いいよ、ネプコーでもネプネプでもネプエモンでも好きに呼んで。じゃあネプネプって呼ぶです。よろしくです、ネプネプ。そういえばネプネプ、よーく見るといろんなところが傷だらけです。ああ、本当だ。なんか一体感でフルボッコされた後に地面に引き刺さったような気がしないでもないけど。 She's just so slow at talking. Oh my god. 擦り傷だけってことはきっと気のせいだよね。じゃあよろしく。じゃあお洋服を脱ぎ脱ぎするですよ。脱ぎ脱ぎ。ストップストップ、なんで治療するのに裸になる必要があるのさ。脱がないと包帯が負けないです。これも治療です。恥ずかしがることなんてないですよ。いや、それは分かってるんだけど。じゃあ巻くですよ。ぐーるぐーるぐーる。Wait, what? This game has this sort of content in it. I was not aware of this. もう少し優しく巻いてもらえるかな。ちょっと苦しいような。動いているうちにほどけたら危ないです。だから少しくらいきつくても我慢です。でも苦しい、お腹折れちゃうよ。ね、ネプネプ、どうしたですか？気をしっかり持つです。ネプネプ、ネプネプ。Metal Gear Solid reference. あ、危なかった。危うくあの世に行くところだったよ。ちょっと包帯を強く締めすぎただけなのに。大げさですよ、ネプネプ。いやいや、あれは誰がどう見てもちょっとってレベルじゃないよ。I feel like I should know that reference. ところで、ネプネプはどうして空から降ってきて突き刺さってきたんですか？実は私も気になってさっきから思い出そうとしてるんだけど、ここで起きる前の記憶が全然思い出せないんだ。 Convenient amnesia. ネプネプ、それってもしかすると記
喪失ですか？うん、多分そうなんじゃないかな。大変です。なんとかしてあげたいですけど、記憶喪失の治療までは。 Well, thanks for trying。 もうコンパが気にすることなんてないよ。だから落ち込まないで。けど、ああ、そういえば今日は何にも食べてないんだった。ごめんコンパ、何か食べ物あるかな。食べ物ですか？ご飯はないですけど、おやつのプリンならあるです。 Why would you offer delicious pudding instead of just normal food? プリン？ねえ、プリンって何？プリンを知らないんですか？You don't know what a pudding is. Well, when you word it like that. 初めて聞くかも。おいしいの？ちょっと待ってるです。今持ってくるです。へえ、この黄色いのがプリンって言うんだ。ほほう、スプーンでつつくとプルンプルンだ。 Neptune, you shouldn't play with your food. ネプネプ、もしかして食べ物の記憶もないですか？ケーキとかカステラとか他の食べ物の名前は覚えてるから、多分私が知らないだけっぽいね。それじゃあいただきます。パク、うん、何これ。口の中に入れると舌の上でとろける甘くて不思議な食感。そんな大げさな。大げさなんかじゃないって。この味と食感は三つ星シェフが作ってるに間違いないよ。And artificial preservatives. ねえ、これどこで売ってるの？実はそれ、私の手作りなんです。何ですと？まさかコンパにこんな隠れた才能があったとは。褒めすぎですよ、ネプネプ。そうです。おかわり持ってくるですね。それにしても、美味しかったね、コンパの手作りプリン。そう言ってもらうと作った甲斐があるです。ところで、これからネプネプはどうするんですか？捜査の基本は現場からっていうし、私が突き刺さってたところに行けば何かわかるかもって思うんだ。それなら私が案内するです。 Oh my god, am I about to play this game? Oh my Jesus.Coincidences. ところで、これから行くところってどんなところなの？なんか持ってった方がいいかな。あっちからちょっと離れたところにある自然公園ですから大丈夫ですよ。本当？よかった。荷物とか重いものって疲れるから苦手なんだ。あ、そうだ。ネプネプ、アパートのゴミ置き場で何をしてるですか？見て見て、コンパ、木刀見つけちゃった。You found a sword. Fantastic. アパートの住人の誰かが中学校の修学旅行の旅先で自分用のお土産として買ったものだよ、きっと。けど、そんなものを何に使うですか？ロマン。I don't even want to respond to that. Nep Nep も中学生と同じですね。
I'm sure I'll find out a lot about this later. We're gonna try this. I don't even know how this is gonna work. もしかしてここが私がネプガミ家の一族の水死体のごとく地面に突き刺さってた場所?それはもっとこの先なんですが。ですが、いつの間にかモンスターさんがいっぱいです。モンスター?ああ、あの水色のプルプルした犬みたいな耳と尻尾がついてるやつ?はいです。昨日来た時はいなかったんですが。It's almost like the plot is happening. ちょっと聞きたいんだけどさ、世界観的にこの世界には普通にモンスターがうようよいるんだよね。昔はゲーム業界にモンスターさんなんていなかったんです。けど数年前に突然現れて、いろんなところで悪さをし始めたんです。When all of the other nations attacked. じゃあさ、せっかくだし、モンスター退治しながら、私の落下ポイントに行こっか。ネプネプ、急にどうしたんです?いや、なんていうの?主人公としての血が騒いちゃってさ。困ってる人は見逃せないってやつ。She's a little bit too aware that she's a protagonist. Shit. 気持ちは嬉しいんですが、戦えるんですか?余裕余裕、直感とこの黒刀を信じて戦えば敗北はない。ちょっと不安ですけど、ネプネプが頑張るなら私も頑張るです。よいしょっと。ネプコンパ、何その超巨大な注射器。てかそれどこに持ってたの？モンスターさんに襲われた時のためにいつも持ち歩いている護身用の注射器です。どこに持っていたかは乙女の秘密です。 Oh man。 いや、乙女の秘密っていくらなんでもそれは無理があるような。てか注射器が護身用ってのも私としては突っ込まずにはいられないんだけど。細かいことは気にしたら負けですよ、ネプネプ。さあモンスターさん退治をしながらどんどん進むですよ。Did they collect things? Okay, so this control is a little bit like an Asian MMO. Got it. Nura! 待ってました。人生初のモンスター。ねえコンパ、これを倒せばいいんだよね。可愛く見えるスライムさんですが、悪いモンスターさんなので手加減はいらないです。よし、まずは肩慣らしにチュートリアルセンター行ってみよう。 Fourth wall, why? Taken before your time. Okay.治療は任せるです。エイです。お注射の時間です。おー、アイスが余裕だね。やこれが私の実力ってやつ。 I think I'm understanding this game better.ここには他にモンスターさんたちもいるみたいなので、ゆっくり慣れていくです。だね。
Okay, I think I get this a bit better. Whoa. Wish it wasn't so zoomed in. Can I zoom that out somehow? Huh, doesn't look like it. Okay, that's the pause button. Attack. Treasure button. Okay. Oh, I fucked up. Controls feel very awkward. That's how I see this does. Okay, it's just a soft deal. Okay, I think I'm understanding this system a bit. Ugh. I just hate these overworld controls so much right now. Winning all the fights because she keeps going last. Leveled up. Go me. I'm the best. I don't even know what to say. I'm like trying to like kind of get this system under control. I don't actually understand how to play this game. Oops. Oh no. I guess that'll be a good stopping point for this episode. Next episode... stuff. I'm sure. I'm just sure of it.